Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 12 tarik Marc 2025. Aijjar hóboror surhi. UN or cífor sófor Rohingyar kemor hálotore saibór. Saudi Arob Yukreinor larái mabola hól goríbar boiçók. Suizarlandor pabondí Bormar militari kudurotir ges. Cainar boiçók Bormar mabola hól goríbar. Filipainor furan presidentoré ICC tuli sáza dibár. Insaniyotor hókor dhair aros noiya Rohingya ókkolore kaádi modot goríbar. UN or zimmadar Secretary General Mister Antonio Guterres Bangladesh Cox's Bazar kemor hálotore saibólla buli Eprilor 14 tarikor modde sófor goríbar asé buli yó UN or cífor hotá hoiya zimmadar Mister Stephen Dujarric or torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtina Bangladecót 4 dinor dormiyanor mazé sófor gorí zaibou dé íbar modde Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Doktor Muhammad Yunus dé, hénda Bangladecór hókumotor ministri dé Rohingyar kemor hálotore saibóu dé íbar modde Rohingyar dhaidor dé Rohingyar héndilla gura fuain dé loiyó dehá goríbou dé híyanor fuañtiyóna. Muúmikká Rohingyar uore ki ki perecani ókkol soledde, Rohingyalla racon ókkol homi aiccé dé, héndilla mabola híinore sáf gorí mocuwara gorí zaibou dé híyanor fuañtina. Rohingya ókkolore nizor decór modde wafes Arkan State or modde hefazoti entezam de Rohingyar monca maik loi Arkan State e wafes donor modde Bangladecór hókumot loiyóna miliyóna ham gorí modot gorí zaibou dé héndilla boiçók goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Kingdom Saudi Arabor cóor Jiddar modde Yukreinor President Zelensky sófor goijjé dé íbar modde héndilla Yukrein edde Raciar bútore soledde laráir mabolare hól gorí zaibólla buli héndilla duní decór mabolare cántir torof milamici gorí hól gorí dibálla dé, muúmikká larái nobonibálla dé, cántir torof hotá hoibálla zimmadar hísafe héndilla Amerikar President Donald Trump or hókumotor Foreign Minister Marco dé héndilla Yukreinor sáidor torfóttun dé héndilla Raciar sáidor torfóttun ham gorí zaibou dé íbar modde Kingdom Saudi Arabor bacá Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman dé Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdulaziz Al Saud or hókumotor daittor hóttun duní decór bútore cánti wafes boni aibólla dé héndilla muúmikká fozzat noóibolla buli Middle East Arob decé zimma loiyóna ham gorí zaibou dé híyan zana giyé. Héndilla boiçók íbar modde Amerikar President Donald Trump or hókumotor hóttun muúmikká Yukreinor yó modot gorí zaibou dé héndilla yó asé buli yó Amerikar Foreign Minister or hóttun hoiyé. Yián óiye dé Saudi Arabia report. Suizarlandor President Mrs Karinor hókumotor daittor hóttun foóila bar cúrur modde Myanmar Military Council ókkole becabeci kudurotir tel edde gesor faida hásil gorí nizor decór bútore insaniyotor hélafor bara zulum gorí 2021 or modde decótte yé banaiyé dé zibá NLD r State Council or Daw Aung San Suu Kyi r hókumotore cancel gorí power coup gorí adamabazi gorí decóttar uore insaniyotor hélafor bara zulum gorédde héndilla military uore Suizarlandor hókumotor hóttun Mogi kompanir uore sanction pabondi maijjé buli yó Suizarlandor hókumotor ministry r hóttun elan goijjé. Héndilla Europe Union edde muúmikká Amerikanor hóttun ó héndilla Mogi kompani zibá military ye becabeci faida hásil gorí decóttar uore zulum gorí duniyare no mane dé héndilla Mogi kompanir uore sanction maredde óile muúmikká military hótom ói zaibou dé híyanolla buli dec bidecót asé dé insaniyotor hókor dhaidde Bormar decótte ókkole yó becabeci Mogi kompanire sanction maribólla dorhás goijjé dé híyanor fuañtina Suizarlandor hóttun maijjé dé híyanor uore becabeci cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé Suizarland report. Cainar President Jinping or hókumotor ASEAN ministry zimmadar Mister Ding Bormar rajdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé íbat Myanmar Military Council or Foreign Minister Council loi mocora goijjé dé híyanor fúañtira China de Military Council loi ena decór bútore torkir sáte ham gorí zaibolla de, héndilla Bormar bútore cánti boni aibolla de, 2025 dormiyanor mazé decór razar presidentor bút goríbo dé híbar mazé Chainar torfóttun modot goríbolla buli Myanmar Military Councilor toitta president Min Aung Hlaingor hókumotor dhaye dorhás goijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla China de Bormar bútore ziín niki héndilla bekanuni ham ókkol gorí aiyé dé híinoré hótom gorí zaibolla buli duni decór torfóttun razi robbotor sáte ham gorí zaibo dé híyanor fúañtira. Héndilla Bormar bútore hátiyar dujjé dhayor bútore larái ókkol soler dé hítarar loi zibá NCA, Nationwide Ceasefire Agreement boithókot mocora gorí laráire thándar sáte hól gorí dimokrasir torof boni aibolla buli Chinaye ham gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé China report. Filipinor hókumotor furan president Mister Duterte decór bútore 2016 de 2022 bútore nicár mabala diyóna héndilla operation solaiyé dé híbat 6000 uore foijjonto bekusur decóitta mari félaiyé dé, ér bútore gura fuain ó asé dé híyanor fúañtira. Héndilla furan presidente kanunor hélafor bara zulum goijjé dé mabala loiyóna ICC, International Criminal Court or torfóttun dóri zaibolla buli hókum goijjé dé mabala loiyóna. Aziya híba héndilla Hong Kong ottún héndilla Filipinor cóor Manila mazé plane loi sófor goríbar cómot Filipinor hókumotor fulicor torfóttun giraftar gorí mumikka híbare ICC turi kanunir torof action loi zaibolla toiyarit loibo dé híyanor fúañtira. Ar híbar hókumotor thaimor mazé beca beci zulum goijjé dé héndilla rekódor bara sóbut ókkol asé dé híin loiyóna. Ehónor thaimor mazé president asé dé Mister Marcosor torfóttun ó mumikka Filipinor furan presidentor uore action loibolla buli kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Filipin report. Myanmar Arakan State or bútottun 2025 de 2024 or mazé Mog bagi de Military Council or zulum háiyona héndilla Arakan or bútore 17 wán cóoror bútottun beca beci zulum hái nizor janoré basaibolla Bangladesh Cox's Bazar camp or mazé noiya foóñsai de héndilla Rohingya refugee ókkolore mumikka UN or torfóttun, UNHCR or torfóttun taráre noiya mani loiyóna, kaád diyóna taráre insaniyotor modot gorí zaibolla buli héndilla human rights de insaniyotor hókor dhaye de héndilla Fortify Rights or zimmadar torfóttun 11 wán corot loiyóna Bangladecor hókumotor de UNHCR re dorhás goijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla Rohingya noiya foóñsar dé hítarare bola zuri adamabazi gorí wafes foóñsai nodibálla de ar taráre toitta rakí modot goríbolla buli UN Human Rights Watch or de Fortify Rights or director or torfóttun hókumotor hañsé beca beci abbaró aros goijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla insaniyotor modotor uore de hána finar de elomor uore de dabai ocúd de héndilla bola zuri Bormar mazé wafes durai nodibálla yó aros goijjé, ar hítarare noiya kaád diyébella yó aros. Yián óiye dé Fortify Rights report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.